Hi guys. Evening. Yeah. Monica Lolo, can you hear me? Hello, darling. Can you hear me there? Hello. If you can hear me, just say yes, please. Because sometimes. Good evening, sweetie. Can you guys hear me? Okay, that's fine. Hello, everyone. Good evening. That's good, Teresa. This, I don't know how to say it. I don't know how to say it, guys. Una, you wey dey look me so. How many times will I advise you? You will never listen. If you and your friend get mistake, you and your friend, whether una dey, una no dey again o, yeah? E never even reach fight. You begin dey throw away your thing. That person, if you see poison, go give you. Let me tell you, if you get girlfriend, yeah, girlfriend, una never even quarrel reach one quarter, you begin dey throw away. Even though you no be friend again o, you block am, we block you. You don hear your matter. Your body dey sweet and who be this now? Hey, you go come load this thing now. You understand? Still hearing me? Oh. Guys, are you still hearing me? Let me show me this one where someone is going mad on Facebook. That's what I'm saying. Are you guys still hearing me? Because when you receive call, you can't go down. Eh? Are you still hearing me, darling? Are you hearing me, somebody? Okay. Let me tell you, if you are watching me now, all these things, I see your mama, you. All these things they are doing in Facebook, it's just to give you sense. It's just to give you sense and just to give you wiseness. Eh? Okay. I don't know. On Tuesday, it's too far for me to analyze this, what is going on now. You understand? Don't give a friend holder. Don't give a friend key holder. Don't trust any friend. Because, especially una wey dey husband house, you go dey follow woman wey no get husband, dey make friend. What did you expect? What did you expect? What did you expect? Either he pray for you to leave your husband, or he will jealous of you, or he will look for a way to stain you. Who be there? Oh, well, mama, wait, mama. Please rest till tomorrow. Yeah, yeah, yeah. No, I'm not talking now. I'm just, I'm not talking now, my darling. Even that tomorrow, I may not talk. You understand? You understand? Now it's raining for them. They will never say it the way it is. So tomorrow I'll come and tell you guys what is trending on Facebook now. I'll come and analyze it for you. Come and tell you how it dey happen. You know, trust each and husband. Or trust, even though no be each and husband sef. When una dey quarrel, they go tell you something wey e be. If you see my phone, eh? When I never see my phone, e full of recording. You know which recording? If me and my husband dey quarrel, I dey record am. Sometimes I go send am go give his sister. I go say, "See wetin your brother dey talk for mouth." You know, men can tell you something. End of the day, they will apologize. You go forgive your husband, no be so? You dey get me? So tomorrow, tomorrow, it's a D-Day. Una dey feel me? Huh? Oh, well. Toby John, wait na. Tomorrow is another day. I go knack the story for una. When una know me na, as a truthful somebody, before I buy people case, I have to ask questions to know what is going on. You understand what I mean? I will not just be watching somebody rubbish ace and wife when I know what you are saying is nonsense. When I know what you are saying is lying, is not true. You understand? When you know say that thing wey you dey do, the husband, he never die. Thank God say husband never die. Thank God say the husband of the woman never die. Do you understand me? But the one wey dey una neck, una never deny am finish. Una never deny am. This one now, na juju go talk am because e no be like una own. They say una fuck somebody, una no bring juju. But this one, I go bring juju for all of una. Yes. If you no know, yeah, they smell. Abu done. Abu riabu. All this one, I can't spoil Edo State. Eh? E don open. Mona leave for here. If you no know now. Eh? The thing wey you will not do, they will just tear and put am for your body. Toa, toa, toa. E go go free. You know? You go know say this one no dey go free. See, make I tell you now, anybody wey call you, he talk talk for 1 hour, you know say that person na liar. E get many people wey I avoid o. I no dey pick their calls. Because when you call me one, two, three, you begin dey lie, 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 lie. I go say, eh. You go dey lie. All your friends wey you follow make friends, they dey come spoil their name for my table. You know, e no good o. E no good. It's called Oshishi Peke. E no nice. E no nice. E just by say, okay, let me say, wetin that woman write now, when e be say all the one just come outside, wetin e write? E say, okay, na you dey go tell Monica all my secret. Yeah, no be say even secret sef. Na you dey go tell Monica make e dey spoil my name. I dey come out for you. That one don reach what to come down? My people, that one now, e don reach heaven and earth to collapse. If somebody say, ah, na you dey go tell Monica about me, yeah, I dey come for you. You no know whether na, you know say no be live video presenter. You know say the woman no go gree come out for live video say, no, you just jump outside. Make dem think say na your mouth dey sharp pass. My sister, your mouth no dey sharp. Abeg, your mouth no dey sharp. You like to destroy. That's who I know you for. You like to destroy. No nice. If you like, come outside and insult me. I don't fucking care. You understand? That's who you are. You see, I avoid so many people because you come, you bring this one matter. You come, bring this one matter. I run. No, no, no. I don't like. I don't need all those kind of people. Even when they call me, I dey dodge their call. I dey dodge their calls because I'm matured enough to know what is good for me. You know, all the France people now, e no dey France, so you know wetin they do for France. You rubbish all those one name. Eh? You know who don first born. You know who get pikin for Nigeria. You know who get pikin before you come marry. You know, ah, no, no, no let my mouth open o. Come in, no dey like all those kind of rubbish. Now they get me. I no dey like am. I no dey like am. Eh? Wetin dey play? Wetin dey play? Eh? Na the craze. Eh? Me dey, una dey talk to so. Una wey sabi do friend friend. Una wey sabi talk, tell una friend say me and my husband fight yesterday. Una wey sabi tell una friend, useless friend for Europe. Friend dey Europe. If it's not better for you to tell me for public, say you and your husband fight, than to go tell one person wey be say e dey jealous of you. Person wey be say you call am your friend, He's waiting for one thing to happen. Let him release wetin you and him discuss. Is it not better to come and follow Okpaika make friend? If your belle dey bitter, krukutu, you know how many people, if their belle dey boil, they out. Oh God, me too, I don suffer for people body. As their belle dey hot, e go call me, e go dey shout for me. I'll say, "Shout, shout." When e go shout finish, the thing go go. After, e go tell me sorry. I say, "I understand." Especially when you marry oyibo before, oyibo, if e dey vex, e dey come house, come throw am for your body. If you be woman, just calm down. Let that your husband throw away everything. When he throw away am finish, he go beg you because somebody don offend am for outside wey be say e no fit react. You understand? If your husband dey react for your body, cool down, no answer am. Maybe somebody don offend am, e no wan react that, e go come house. When e throw away am finish, calm down. You understand? What is that? Let me see. Oh, when we dey talk, dey una say use. You go dey support all. Una dey hear me? Who ear wey take una take dey hear am now? Una know una sister now. E go put sugar, e go put salt. Wetin no happen, e go say e happen. Tomorrow I'll come explain for una. Both the audio, both the words o, how e take happen o, I dey come tell una. Yeah? I go tell una. Una hear me? Good Samaritan like me, na him be. I go tell una. And I go come tell una. Make una no dey do good, because this good wey the woman do now, na him dey go, dey take dey label am so. If I mention their name, good thing na him do o. Eh? Tomorrow una come, una come hear am. For me, when I don wake up, una come hear. So a good thing. It's good to do good, but they say no help the poor again. Na him be the thing o. Na him they wan do so. No help the poor. Useless. Which day they even know sef? Na him me dey quarrel with am so. You know, you have to know person very well. No be so you know am too tey. If you no get friend, you no go sit down. Like me, I dey watch somebody wey dey talk for 1 hour and wey I can't follow you, my friend. No. I can't follow you, my friend. When you be say if you call, you no go ever call, make you say, "Mama, how you dey? Mama, you dey okay? My mommy?" No. You got, oh, Madonna. I say, "What?" Oh, react now. E no good. E no good. My truth, I will continue to say the truth. No be by make una come hear audio. Na him Sakpamiri. Oh, na viewer concern. I dey come. Let tomorrow come, make I come explain for now. Eh? Come out am for speaker. Tell am this one. Tell am that one. Jealousy. Hell. You know what is called jealousy? You know what is called jealousy? Jealousy is a part of disease. Jealousy is a part of sickness. Some people will see you and your husband, they are jealous. You get money, you are jealous. This woman, why they see the money? Na jealousness. Una never know. Wait, more na dey there, especially una wey get husband. Una wey get husband. Una no go say, okay, you dey your husband house. No, nothing wey you go tell your friend. Don't say it. Don't say it. Keep it to yourself. Even though you and your husband dey fight, if you record, no give another person to hold it for you. Keep it for yourself. Your phone no dey break. Hey, if you record something, leave am for your phone. Nobody dey come take am. Don't give person to hold am in case if he deny. No, na him be this problem wey dey ground so. Person with the husband dey quarrel. The husband tell am rubbish word. He record am, keep am. Yeah, now they go on so. You don't understand. Now they come see they play. You know. And they come for now. Tomorrow. I will be nonsense. Rubbish. Eh? Yeah, since when they say they sleep around, they never, e never reach where they go give the person wey say they sleep around a bebo. E suppose. E not suppose. If person say you fuck around, you go give the person paper. You understand? Oh, Mama be try advise that. Who be that one? I beg him. Wetin come concern me? You know, if they believe this one, maybe the one wey they say thief pant before, maybe na true then. You understand? If that one they say, trust me, nye, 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 maybe the part where they say you thief, me say na true, you thief am. Ego Bioria. Brixton Road, Brixton Police Station. Me, I see, you know, or whether they send that the audio to her sister. Yeah, I did. Yeah, I will say, see wetin your brother do. Yeah, I do. I do. That one na his sister. I go, if I reckon now, say, see wetin your brother dey talk for mouth. I do. Mama block, block on. Where na e dey here? Where? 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 I no see am o. Wait. If I see am, I'll block am. 159 2 Marble Arch. If he comment here, I block am. Never see am. You run. I laugh. No. If he come, if he comment, I block am. Yeah. I never see am. Oh, mama, block to. I never see. If I see am, block am. If I see am, block am. You understand? Stupid people. I will block, block to you. Back to you. Nine now. Can you imagine? They not do anything, no. Eh? But we go let them know say Ish and wife, they no dey put awa for their body. We go use them do slay goat for Facebook. Awa. You know what is called awa? You know? You know? We try get sense. Who be that one? Who you want me get sense? Who I want block inside now? Oh yeah, okay. 2 Marble Arch. Now the Chris. I don't block somebody. I no beg. I no go agree. I don't block her. I don't block her. Hey, hey, no stress. I don't want you to stress. No worry now. No, I don't want you to stress. Who's stressing? Don't. No stress. No stress to comment. I don't block her. I block her. I block that person. I don block am. I don block am. Useless people. Eh? Tomorrow na, una go hear wind for my hand. Tomorrow is another saga. Saga. Ona wo bi o ni o na. Useless people. Okay. No, you know why I dey vex? You know, una know why I dey vex. Okay, this matter now, wey jump, wetin Lolo for Austria don tell this girl now, wey don jump come outside times 10. E don come outside reach 10 times. E don come throw away, give Monica, Monica Yaba. You talk today, tomorrow you still talk. Wait for me. Una dey hear me? Wetin Lolo for Austria tell Monica, tell that one now, wey be say all the secret wey e get, e just come outside once. Make una dey get sense o. Make una dey get sense. They never even fight now o. They never quarrel reach one quarter now o. The woman never come outside now, come insult am o. Word don finish for mouth. Hey! Chineke. Eh? No worry. Wetin me dey ask, I still dey ask question. Wetin Lolo, Austria Lolo, tell Odoma, wey be say all the word wey dey Odoma mouth don finish. He never tell, he just say, "I'm coming for you." Finish. That one to show you that this woman is be gossiping about this woman. This girl is be telling people, spoiling this woman name. This woman is be trying a lot against this woman. They never quarrel, just to block her off. Finish. Hey! Chineke. Where are we going? This world, where are we going? Where are we going? Ta, ta. Where are we going? Where are we going? They never quarrel. When be say they don dey quarrel since. They never quarrel, they never fight. Only na you dey go tell Monica my word. That one really show say na you dey carry go. See, yes, na you dey go discuss to Monica. You should come and disgrace your friend, your ex-friend. You people should be aware, be very careful. You people should be very, very careful about this stupidity friends. Friend, he say he won't belong. He won't belong. Na you baff am. He say he want to belong because na you take shower, shower am. Hey, no, make una tell me now. Wetin Austria Lolo don tell Odoma when word don finish for mouth? Only writing, na he pack everything go give Monica. Everything. Monica come disgrace am. If Monica talk, you finish. You know why I like? Tomorrow now, if you go bring paper for Monica, you go say, "Na person come carry give me o. I be blogger. Na him person give me o. Me no really know whether na true o." Na so you go talk o. You go say, "Na person carry the matter give me o. Na I help am nyaga o. Na I help am talk am." Na so you dey do o. Eh? Oh, God, Jesus, Jesus, Jesus. Eh? Evil. Ah! To God who made me. Make una no worry. Tomorrow I'll come and explain to una. Yeah? No say inside, but if you say make I dey explain, e dey pass 2 hours, 3 hours. And maybe na YouTube I go talk am so that you people will get am for sense. Anytime you watch my YouTube, e go give you sense. You go reflect. Because Facebook, maybe you will not remember again. The day wey you go dey, I know say you know everything, my darling. No worry. Maybe if you dey scroll, dey go for YouTube. If you're a married woman, you click there, you listen. You get sense. No matter you are your friend, if the friend no be your sister, no go there. Dey hear? Dey hear me? No go there. People like to spoil your name. But anyway, they say if you no do bad, no fear. If you no do bad, no fear. If you no do, me I no swear for the person wey dey borrow am the money, because where e no dey there. I for swear for am, but no, why I go swear for am? He pay the money back. They do good for the person. He pay the money back. So I no fit swear for am. You understand? If you look this other one owner, make una look wetin me dey talk now. They never fight o. He with other one never fight o. They never quarrel o. I no need your friendship again. Say your lane. You go say, hey, you no need me again. Okay. The record wey you give me, me I help you hold am. But I mean, sef, still tell my sister, you are stupid. How can you give person wey go dey talk for 2 hours your record make e hold for you? Your phone e dey leak. Your phone dey leak. No dey leak now. No dey leak now. No time when saga go finish o. Saga will never finish. Saga continue. Even December, some people go still go juju house. I dey tell you. Odoma. If you dey call person say e buy, him sef no buy. Na Odoma be your name. Na him be your name. All of una dey fight title. Title. All of them dey fight for title wey dem no get money take pay finish. Rubbish. Abeg. Una bye bye tomorrow. Yeah? Tomorrow we coming to analyze the case wey Monica handle for hand so. Dey hear me? Trust no one, my dear. Trust no one. They are motherfucker. They are stupid. Una bye bye. Catch me tomorrow. Okay? If you like me, other one dey come insult me. Make una no mind am. If he insult me, I go tell am how e dey dey for am. How e dey dey, okay? Yeah? So make una let tomorrow reach. Me no dey waste time, you know now. You know now. You know now. Other one know say yari yari. Na Aza. Na me and him go take greet. Oh, gbe. He know me. He know wetin I dey. Other one. Other one, other one. Huh? See you guys tomorrow. The person wey e happen to, na live video. Make e go come explain to us. Ekenowie, which is my beautiful sister, Lolo Ata. Okonore, the woman wey no get stay, wey dey husband house. E no get stay. E still dey husband house, gallant husband. He's not a fiete. He's not Onosiokwo. Tomorrow go tough o. Happy Sunday. Tomorrow is called Happy Sunday. Una no dey happy to see tomorrow? Happy Sunday. I go call you, daddy. Na, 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 I go call you. You wey dey Nigeria, stay yourself now. Wetin be your own? You know say na money I dey waste take call you. Na bye bye you.